Yo siempre creí que el dinero blindaba el alma, que ser el CEO de una multinacional en Logroño me convertía en intocable. Hasta que un vuelo de mierda en turista me desnudó ante un puñado de imbéciles que reían de mi orientación como si fuera un chiste de bar. Y entonces, una carta de una desconocida me hizo cuestionar si mi silencio no era más cobarde que su compasión. Me llamo Javier Ruiz, tengo 38 años y dirijo Ruiz Vitivinícolas, una empresa familiar que ha convertido los viñedos de La Rioja en oro líquido para exportar a medio mundo. Logroño no es Nueva York, es un pueblo disfrazado de ciudad donde el Duero serpentea como una vena expuesta, y el vino tinto corre por las venas de todos menos por las mías. Yo no bebo, no desde que Miguel Ángel me dejó hace 5 años, ahogando su culpa en botellas que yo pagaba. Él era mi todo, el ingeniero que diseñó las bodegas subterráneas donde nos besábamos a escondidas, el hombre que me hacía sentir que ser gay en esta tierra de machos y misas no era una anomalía, sino un secreto compartido. Pero Miguel se fue porque la familia no lo entendería, y yo me quedé, tragándome el nudo en la garganta cada domingo en la Catedral de Santa María, fingiendo devoción mientras rezaba por no odiarme a mí mismo. Mi vida es un equilibrio precario, mañanas en la oficina con vistas al Ebro, donde firmo contratos que valen millones pero evito las miradas de los empleados que susurran sobre el soltero raro. Tardes en catas de vino donde sonrío como un idiota, asintiendo a comentarios sobre herederos que nunca tendré. Y noches solo en mi ático minimalista, con el eco de las risas de mis hermanos menores, que ya tienen hijos y vidas normales. Ellos me quieren, o eso dicen, pero cada abrazo huele a lástima. Javi, cuando vas a sentar cabeza, me pregunta mi madre en las cenas familiares, sus ojos esquivando los míos como si mi soltería fuera una plaga contagiosa. Yo respondo con chistes sobre el trabajo, pero por dentro arde, ¿sentar cabeza? Si ni siquiera puedo ser yo mismo sin que el aire se espesa de juicios. Ese vuelo a Madrid fue un error de cálculo. Mi asistente lo reservó en turista para ahorrar, y yo, exhausto de una junta eterna sobre la nueva añada, no lo revisé. Subí al avión con mi traje Armani arrugado por la prisa, maletín en mano, y el mundo se contrajo a un asiento de plástico junto a la ventanilla. El vuelo era corto, apenas 1 hora, pero suficiente para que el destino me recordara quién manda. A mi lado, un grupo de ejecutivos madrileños, tipos de 50 con corbatas flojas y olor a colonia barata, charlaban alto sobre fusiones y putas en la Gran Vía. Yo intenté ignorarlos, hundido en mi iPad, pero entonces uno vio mi anillo de compromiso que aún llevo, un aro de platino que Miguel me regaló en una escapada a San Sebastián. ¿Y ese? ¿De qué va? El maricón de La Rioja, soltó el más gordo, con una risa que retumbó como un trueno seco. Los demás se unieron, un coro de carcajadas que olía a testosterona rancia. Mira, viaja en turista como uno de nosotros, pero se cree diva. ¿No te pagan lo suficiente para primera clase, reina? Intenté no mirar, pero el calor subía por mi cuello, un rubor que odiaba porque delataba mi rabia. En Logroño, donde todos nos conocemos desde la infancia, puedo esquivar los golpes, aquí, en este tubo de lata a 3000 metros, era carne fresca. Déjenlo, que igual está huyendo de un ex que lo dejó por un tío de verdad, añadió otro, y el avión entero pareció inclinarse hacia su burla. Me mordí la lengua hasta que sangró. ¿Para qué responder? Soy Javier Ruiz, el que sobrevive en una ciudad donde el orgullo gay se celebra en junio pero se olvida en julio. Donde mi padre, antes de morir de un infarto en la vendimia del 2018, me miró una vez y dijo, hijo, el nombre familiar pesa más que tus caprichos. Caprichos. Así llamó a mi amor por Miguel, a las noches en que nos escapábamos al Camino de Santiago fingiendo ser peregrinos. Yo callé entonces, como callo ahora, porque el silencio es mi armadura. Pero duele, joder, duele como ácido en las venas. El avión aterrizó en Barajas con turbulencias que reflejaban mi tormenta interna, y bajé arrastrando el maletín, con sus risas clavadas en la nuca como espinas. De vuelta en Logroño, el Ebro fluía indiferente bajo el puente de piedra, y yo me refugié en la oficina. Llamé a mi terapeuta, una mujer de Bilbao que cobra caro por escuchar mis grietas, pero colgué antes de que contestara. ¿Para qué? Ella diría habla, Javier, libera, pero hablar es invitar al caos. En cambio, me serví un vaso de agua, nunca vino y revisé correos hasta que las letras bailaron. Esa noche, en el ático, el espejo me devolvió un rostro cansado, con ojeras que delataban no solo el jet lag, sino el peso de años fingiendo. Miguel me mandó un mensaje esa semana, feliz cumpleaños atrasado, Javi. Cuídate.
4 palabras que me partieron en dos. ¿Cuídate? Él, que me abandonó por miedo a su sombra, ahora juega al amigo compasivo desde Barcelona, donde vive con una novia que finge ser su salvación. Los días siguientes fueron un borrón de reuniones en la Cámara de Comercio, donde los viticultores locales me palmearon la espalda con sonrisas que no llegaban a los ojos. Javier, eres el orgullo de La Rioja, decían, pero sus esposas cuchicheaban sobre mi vida solitaria en las pausas para café. Yo asentía, firmaba, posaba para fotos en las bodegas de Tempranillo que heredé de mi abuelo. Pero por dentro, la burla del avión se repetía en loop: maricón, reina, huyendo de un ex. Me hacía cuestionar cada decisión: ¿por qué no viajo siempre en business? ¿Por qué dejo que el mundo me mida por mi asiento y no por mi imperio? Entonces llegó la carta. Una semana después del vuelo, en mi buzón del ático, ese que rara vez uso porque todo es digital, encontré un sobremanila amarillento, sin remitente, solo mi nombre garabateado con letra temblorosa: Javier Ruiz. Lo abrí de pie en la cocina, bajo la luz fría de los fluorescentes, esperando facturas o propaganda. En cambio, unas hojas grapadas, escritas a mano en papel de cuaderno rayado, con tinta azul desvaída. Querido Javier, empezaba, te vi en ese avión, sufriendo en silencio como yo sufrí hace décadas. No llores solo, aquí va mi verdad, para que la tuya no se pierda. La autora era doña Carmen, la anciana del asiento de atrás, una viuda de 78 años de un pueblo riojano llamado Cenicero, que había perdido a su hijo en los 80 por el SIDA, oculto como enfermedad misteriosa para no manchar el apellido. Su hijo, Andrés, era como yo, un chico de ciudad que amaba a hombres en secreto, que se ahogaba en la vergüenza familiar hasta que el virus lo reclamó. Ella escribía con rabia contenida, describiendo noches en vela rezando a la Virgen de Valvanera por un milagro que nunca llegó, y cómo, tras su muerte, encontró las cartas de amor de Andrés escondidas en el desván, empapadas de lágrimas secas. Te vi, muchacho, y vi a mi Andrés. Esos hombres ríen porque temen lo que no entienden, pero tú. Tú llevas el fuego que ellos apagaron en sí mismos. Leí hasta el amanecer, con el Ebro murmurando abajo como un confidente traidor. Cada palabra era un puñetazo. Ella hablaba de la España franquista donde los gays eran enfermos curados a latigazos, de cómo su marido la golpeó por criar un degenerado, de la soledad que la devoró hasta que, en su vejez, decidió romper el silencio. No dejes que te conviertan en estatua, Javier. Andrés se fue callando, y yo me quedé con su eco. Habla por él, por ti. Al final, una foto polaroid adjunta, ella, joven, abrazando a un chico de ojos como los míos, en un viñedo idéntico al mío. Ese día, cancelé una junta importante. Caminé por las calles empedradas de Logroño, pasando por el mercado de San Blas donde los vendedores gritaban ofertas de chorizo y queso, ajenos a mi terremoto interno. El sol de octubre calentaba las piedras, pero yo temblaba. ¿Hablar? ¿Para qué? Mi familia me miraría con piedad, mis empleados con recelo, y Miguel. Dios, Miguel pensaría que es demasiado tarde. Pero la carta ardía en mi bolsillo como una brasa, recordándome que el silencio no protege, mata. La carta de doña Carmen se convirtió en mi sombra esa semana. La llevaba doblada en el bolsillo interior de la chaqueta, rozándola con los dedos durante las pausas en las catas, sintiendo su textura áspera como un recordatorio de pieles olvidadas. En la oficina, con vistas a los viñedos que se extendían como un mar rojo bajo el sol de La Rioja, intentaba concentrarme en los balances de exportación a Francia, pero las líneas se difuminaban. ¿Estás bien, jefe?, me preguntó Elena, mi secretaria de toda la vida, una mujer de 50 con el pelo recogido en un moño que olía a lavanda casera. Asentí, forzando una sonrisa que no engañaba a nadie. Ella era la única que sabía lo de Miguel, o al menos, lo intuía, porque una vez me encontró llorando en el baño después de una llamada suya. Si necesitas hablar, murmuró, pero yo la corté con un «estoy bien», que sonaba a derrota. No estaba bien. La burla en el avión había abierto una grieta que la carta ensanchaba. Por las noches, en el ático, me sentaba en el balcón con una copa de agua, siempre agua, para no traicionar la promesa que me hice tras la marcha de Miguel, no beber para no convertirme en él, y miraba las luces de Logroño parpadear como ojos acusadores. Recordaba nuestra primera vez, en la bodega subterránea de la finca familiar, entre barricas de roble que olían a vainilla y tierra húmeda. Él, con su barba incipiente y manos callosas de ingeniero, me había besado contra una pared fría, susurrando «Eres mi Rioja, Javi, profundo y eterno».
Yo creí en eso, en nosotros como un vino que madura con el tiempo. Pero el tiempo trajo miedos, su madre, devota del Opus Dei, que lo presionaba por nietos, sus amigos de la universidad, que bromeaban sobre convertir a los gays. Miguel cedió, como un río que se desvía por la menor resistencia, y yo me quedé seco, fingiendo que no dolía. Al día siguiente, impulsado por un arrebato que la carta avivó, llamé a Miguel. Su voz al teléfono era la misma, ronca, con ese acento logroñés que arrastra las R's como grava. Javi, ¿qué pasa? Suenas raro. Dudé, el nudo en la garganta apretándose. ¿Recuerdas el anillo? Solté de golpe. Silencio al otro lado, solo el zumbido de la línea como un insecto moribundo. Claro que lo recuerdo. ¿Por qué lo sacas ahora? Le conté el vuelo, las risas, la carta de la anciana. Esperaba ira, o al menos sorpresa, pero el río una risa amarga, como el vino picado que tiramos en la vendimia. Javi, siempre tan dramático. Esos tíos son unos pringados, ignóralos. Yo lo hice por nosotros, ¿sabes? Para que no nos jodieran la vida aquí. ¿Por nosotros? La rabia me subió como bilis. Tú lo hiciste por ti, Miguel. Por no enfrentar a tu puta familia. Y yo sigo pagando el precio, solo en esta ciudad que me traga vivo. Colgué antes de que respondiera, el teléfono temblando en mi mano. Afuera, la lluvia otoñal azotaba las ventanas, convirtiendo el Ebro en un espejo roto. Me tumbé en la cama, el techo girando como en una resaca que no merecía. Sueños fragmentados me asaltaron, Miguel joven, riendo en el Festival de la Vendimia, doña Carmen, con su hijo fantasmal a su lado, extendiendo la mano desde un viñedo en llamas. Desperté sudando, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. La rutina me salvó, o eso creí. Esa mañana, en la junta con los inversores franceses, hablé con mi voz de CEO, segura, cortante, vendiendo el futuro de la añada 2025 como si fuera el elixir de la juventud. Ellos aplaudieron, brindando con copas de tempranillo que rechacé con una excusa de dieta. Pero al salir, en el aparcamiento del Hotel Carlton, uno de ellos, un tipo de Burdeos con bigote recortado, me palmeó el hombro. Javier, eres un crack. Pero dime, ¿nada de familia? Eso es inusual en tu cultura. Su sonrisa era una trampa, y yo caí, la familia es complicada, monsieur. Como el vino, a veces, hay corchos que no salen. Reímos, pero por dentro, la grieta se ensanchaba. ¿Inusual? En La Rioja, donde los linajes se miden en generaciones de vendimia, mi soltería era una afrenta, un corcho atascado que amenazaba con pudrir el barril entero. Doña Carmen me había escrito su dirección al final de la carta, una casa modesta en Cenicero, al borde de los viñedos. El impulso me llevó allí esa tarde, conduciendo mi Audi por carreteras secundarias flanqueadas de parras desnudas, el aire cargado de tierra mojada. El pueblo era un puñado de casas de piedra con balcones floridos, donde los ancianos jugaban a la brisca en la plaza. Golpeé la puerta de madera astillada, y ella abrió, menuda, con un delantal manchado de harina y ojos que habían visto demasiadas cosechas fallidas. Sabía que vendrías, dijo, sin preámbulos, invitándome a pasar con un gesto de abuela que desarma. La cocina olía a guiso de cordero y romero, un aroma que me transportó a las cenas de mi infancia. Se sentó frente a mí en una mesa coja, sirviéndome un vaso de mosto no alcohol, notó mi reticencia. Andrés era como tú, alto, con esa mirada que pide permiso para existir. Trabajaba en la cooperativa, diseñando etiquetas para botellas que nunca probó. Hablaba despacio, midiendo palabras como si fueran uvas para prensar. Me contó de las palizas que su marido propinaba en nombre de Dios, de las noches que ella pasaba cosiendo heridas con hilo y oraciones. Yo callé, Javier. Por vergüenza, por el que dirán. Y perdí a mi hijo 2 veces, primero en vida, luego en muerte. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas, pero no las enjugó, las dejó caer como lluvia en la vendimia. Yo escuchaba, el nudo deshaciéndose en sollozos que no pude contener. ¿Cómo lo haces? ¿Cómo vives con eso?, pregunté, voz rota. Ella tomó mi mano, áspera como corteza de roble. No vivo con eso, muchacho. Lo suelto. Escribe tu historia, dila en voz alta. ¿Por Andrés?
Por ti. Esos que ríen en aviones. Son fantasmas. Tú eres carne y hueso, reclama tu espacio. Salí de allí con el sol poniéndose sobre las colinas, el pecho más ligero pero el alma revuelta. En el coche, marqué el número de mi hermano mayor, Pablo, el que administra la finca con puño de hierro. Necesito hablar contigo. ¿De todo? Su pausa al teléfono fue un abismo, pero accedió, cena en casa de madre, mañana. Esa noche, el sueño llegó teñido de posibilidad. Soñé con Miguel y yo bailando en la plaza del ayuntamiento durante el orgullo, no el de junio sino uno inventado, donde Logroño entero aplaudía. Desperté con el alba filtrándose por las persianas, y por primera vez en años, no sentí vergüenza al mirarme al espejo. La grieta estaba allí, pero ya no sangraba sola. La cena familiar en la casa de mi madre era un ritual que odiaba y necesitaba a partes iguales. La finca Ruiz, a las afueras de Logroño, era un bastión de piedra y viñedos que mi abuelo construyó con manos callosas y sueños de inmortalidad. Entré por el portón de hierro forjado, el gravel crujiendo bajo mis zapatos italianos, y el olor a asado de conejo me golpeó como un recuerdo traicionero. Madre estaba en la cocina, removiendo la cazuela con una cuchara de madera que había pertenecido a su abuela, su delantal floreado ceñido alrededor de una cintura que el tiempo no había doblegado. Javi, hijo, llegas tarde. Pablo ya está aquí con los niños. Su beso en la mejilla era seco, perfumado a colonia de lavanda, pero sus ojos azules como los míos esquivaban los míos, como siempre. Pablo me esperaba en el comedor, con sus dos hijos trepando por las sillas como monos en vendimia. Era el mayor, el heredero natural, con barba recortada y manos que olían a tierra fértil. Hermano, ¿qué mosca te pica? Llamas como si el mundo se acabara. Su tono era jovial, pero había una corriente subterránea de impaciencia. Él manejaba la finca mientras yo lidiaba con los números en la ciudad. Los niños correteaban, gritando sobre tractores y uvas, y por un momento envidié su inocencia, su mundo sin etiquetas. Nos sentamos a la mesa larga de roble, iluminada por una lámpara de araña que mi padre instaló en los 70. Madre sirvió el conejo en salsa de vino irónico, pensé, y el tintineo de los cubiertos llenó el silencio inicial. Hablamos de banalidades, la sequía que amenazaba la cosecha, el nuevo enólogo francés que Pablo quería contratar. Yo picoteaba, el nudo en el estómago endureciéndose. Finalmente, cuando los niños fueron a jugar al jardín, solté, necesito contaros algo. Sobre mí. Sobre por qué sigo solo. Madre dejó caer el tenedor, el metal chocando contra el plato como un veredicto. Pablo se inclinó, cejas arqueadas. Javi, si es sobre trabajo, dilo claro. Negué con la cabeza, el pulso acelerado como en el avión. No es trabajo. Es... Yo. Soy gay. Siempre lo he sido. ¿Y Miguel Ángel? Él era mi pareja. Se fue porque no podía con la presión, pero yo sigo aquí, fingiendo por vosotros, por el apellido Ruiz. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el tic-tac del reloj de pared, un eco de los latidos de mi corazón expuesto. Madre fue la primera en reaccionar, se santiguó, murmurando una plegaria rápida a la Virgen. Javi, Dios mío. ¿Por qué ahora? ¿Es eso lo que te come por dentro? Sus ojos se llenaron de lágrimas, no de rabia sino de un dolor antiguo, como si reviviera la muerte de padre. Pablo, más práctico, se pasó la mano por la barba. Joder, hermano. ¿Miguel? El ingeniero ese. Pensé que erais solo amigos cercanos. ¿Por qué no dijiste nada antes? Su voz era un mezcla de shock y algo que parecía comprensión, pero el joder me dolió como un rechazo disfrazado. Les conté todo, las noches escondidas, el anillo, el vuelo, la carta de doña Carmen. Omití los detalles crudos, los besos robados en las bodegas, el sabor salado de Miguel en mi piel, pero el aire se cargó de intimidad rota. Madre sollozó, cubriéndose la boca con un pañuelo bordado. Hijo, si tu padre supiera. Él te quería tanto, pero esta tierra es dura. La gente habla, y nosotros somos los Ruiz. Pablo asintió, sombrío. Lo sé, Javi. Yo oí rumores en la cooperativa, pero pensé que era chisme. Debería haberte preguntado. Por primera vez,
Vi grietas en su armadura, el hermano perfecto, lidiando con deudas de la finca que yo cubría en silencio. La conversación se extendió hasta la medianoche, entre sorbos de vino que rechacé y abrazos torpes. Madre me tomó las manos, sus palmas cálidas contra mis nudillos blancos. No te odio, Javi. Solo tengo miedo por ti. Esta ciudad come a los diferentes. Pablo prometió discreción, pero también un hombro. Si Miguel llama, dile que es un cobarde. Salí de allí con el pecho aliviado, pero una melancolía nueva. La verdad liberaba, pero dejaba escombros. Los días siguientes fueron un torbellino. En la oficina, Elena notó el cambio. Tienes luz en los ojos, jefe, y por primera vez, le conté a medias sobre la cena. Ella abrazó, susurrando, al fin, cabrón. El rumor se filtró, inevitable en Logroño. Un proveedor me miró raro en la catá del jueves, un felicidades por la cosecha, que sonó a condolencia. Pero también hubo sorpresas. Un viejo amigo de la universidad, casado y padre, me mandó un mensaje. Siempre lo supe, Javi. Bravo por ti. El mundo no se acababa, se reajustaba, como un viñedo tras la poda. Sin embargo, la Big ACHAM no desaparecía. Miguel llamó esa noche, voz temblorosa. Oí por ahí. ¿Es verdad? ¿Se lo dijiste a tu familia? Confirmé, y su silencio fue un abismo. Javi, yo. Lo siento. Estaba asustado. Pero ahora, con mi novia embarazada. No puedo volver. El embarazada me golpeó como un mazazo, un futuro que él elegía mientras yo reconstruía el mío. No vuelvas, entonces, dije, y colgué, lágrimas quemando como vino fuerte. Solo en el ático, abrí la carta de doña Carmen de nuevo, trazando sus palabras con el dedo, reclama tu espacio. Decidí actuar. Organicé una reunión en la bodega principal, invitando a empleados clave. No fue un coming out grandioso, nada de banderas arcoíris en los viñedos, sino una charla honesta alrededor de una mesa de catá. Soy gay, dije, voz firme bajo las bóvedas de piedra. Y eso no cambia mi compromiso con esta empresa. Pero cambia cómo trabajamos, sin secretos, sin juicios. Hubo murmullos, miradas bajas, pero Elena aplaudió primero, y el resto siguió. Un viticultor joven, con tatuajes de vides en los brazos, me estrechó la mano después. Gracias, jefe. Mi hermano es como tú, esto le dará esperanza. Pero la verdadera prueba vino con los inversores. En una cena en el Serdán, el restaurante estrella de Logroño, uno de los franceses, el del bigote, alzó su copa. ¿Es verdad lo que dicen? ¿El CEO de La Rioja es? Lo corté con una risa seca. Sí, soy gay. Y sí, mi vino es el mejor de España. Brindemos por eso. El aire se tensó, pero él sonrió, chocando copas. A la autenticidad, entonces. Esa noche, firmamos un contrato millonario, y por primera vez, sentí que mi verdad valía más que el oro. Aún así, la de NNM persistía en las sombras. En las calles de Laurel y San Juan, donde los pinchos y el vino fluyen como sangre, oí susurros, el Ruiz, el maricón millonario. Me dolían como pinchazos, recordándome que la aceptación es frágil como una copa de cristal. Llamé a doña Carmen, agradeciéndole, y ella rió, voz cascada. No me lo agradezcas a mí, muchacho. A ti, por no callar. Pero por dentro, el vacío de Miguel ardía, un fuego lento que amenazaba con consumirme. El invierno llegó a Logroño como un velo gris, cubriendo los viñedos de escarcha que crujía bajo las botas de los vendimiadores tempranos. Yo avanzaba, pero la Big ACHAM se enraizaba más profundo, como raíces que estrangulan el suelo. En la oficina, los contratos fluían, pero las noches se alargaban en insomnio, donde el fantasma de Miguel susurraba dudas. ¿Valía la pena? ¿O era solo un arrebato que atraería tormentas? Madre me llamaba más, sus conversaciones teñidas de preocupación velada. Hijo, cuídate de la gente. Aquí, las lenguas son más afiladas que las hoces. Pablo, solidario, me invitaba a cazar conejos en la finca, un ritual macho que acepté para no alejarme, pero cada disparo me recordaba lo lejos que estaba de mi piel verdadera. Una mañana de niebla espesa, recibí un email anónimo, una foto mía del Orgullo de Madrid del año pasado. Había ido solo, disfrazado de turista, con un caption, el CEO y sus jueguecitos.
¿Exportamos vino o vergüenza? El remitente era un dominio falso, pero reconocí el estilo, uno de los empleados de la cooperativa, un viejo lobo que Pablo toleraba por lealtad. Lo ignoré, borrándolo como a una etiqueta defectuosa, pero el veneno se filtró. En la catá semanal, noté las sillas vacías, 2 proveedores locales, hombres de bigotes canos y manos nudosas, excusándose con problemas familiares. Su ausencia gritaba más que palabras. La DNN crecía en capas, el rechazo sutil, las miradas que duraban un segundo de más, el peso de ser el gay de La Rioja en una tierra donde el machismo se bebe con el vino. Caminaba por el Camino de Santiago, ese sendero que Miguel y yo profanamos con besos, y los peregrinos me miraban como a un intruso en su devoción. Una noche, en el bar Irache, donde los botellas benditas atraen a bebedores piadosos, un grupo de locales levantó la voz: «Mira al Ruiz, el que se cree moderno». ¿Qué diría su abuelo? Reí para mis adentros, pero el vaso en mi mano tembló, agua salpicando como lágrimas no derramadas. Llamé a doña Carmen, buscando ancla. Su voz al teléfono era un bálsamo ronco: «Javier, el dolor es como la poda, quita lo muerto para que crezca lo vivo». Andrés lo sabía, por eso escribía cartas que nunca envió. Me contó más de su hijo, cómo Andrés diseñaba etiquetas con motivos queer escondidos, una vida entrelazada como amantes, y como ella, tras su muerte, las colgó en la pared de su casa como talismanes. La gente habla, sí. Pero el silencio propio es el que mata. Colgué con una promesa: visitarla pronto, llevarle una caja de mi mejor reserva, aunque no bebiera. El punto de quiebre llegó en la vendimia de diciembre, una cosecha tardía de garnacha que prometía ser legendaria. La finca bullía, tractores rugiendo, mujeres en faldas vaqueras cortando racimos con hoces curvas, hombres cargando cestas que olían a mosto dulce. Yo supervisaba desde el mirador, maletín cambiado por botas embarradas, cuando Pablo se acercó, rostro tenso. «Javi, hay problemas». Ese email se filtró en la cooperativa. 2 familias importantes amenazan con romper contratos si no arreglas tu imagen. Su voz era un hilo, ojos esquivando los míos. ¿Arreglar? ¿Quieres que finja de nuevo?, espeté, el frío del aire cortándome la piel. Él negó, pero el daño estaba hecho. Esa noche, en la fiesta de clausura en la bodega principal, fuegos artificiales iluminando las barricas como estrellas caídas, el aire se espesó. Bailábamos jotas riojanas, el vino fluyendo en ríos, cuando un primo lejano, borracho de tempranillo, me acorraló en un rincón oscuro. «Javi, eres familia, pero esto nos jodes a todos. Piensa en los niños, en el legado». Su aliento apestaba, mano pesada en mi hombro como una garra. Empujé, suave pero firme, y salí al exterior, el escarcha quemándome los pulmones. Allí, bajo la luna llena que bañaba los viñedos en plata, toqué fondo. Me arrodillé en la tierra húmeda, sollozos ahogados brotando como savia herida. ¿Por qué yo? ¿Por qué en esta bendita tierra de dioses paganos, donde el vino celebra la vida pero condena el amor? La carta de doña Carmen asomó de mi bolsillo, arrugada por el uso, y la leí a la luz del móvil: «No llores solo». Pero lloraba solo, el frío calando hasta los huesos, el mundo contrayéndose a ese pedazo de suelo que era mío y ajeno a la vez. Miguel llamó entonces, como si oliera la sangre. «Javi, oí lo de la vendimia. ¿Estás bien?» Su preocupación era un cuchillo mellado. «No, no estoy bien. Estoy harto de fingir por ti, por ellos, por esta puta ciudad». Le grité todo: el email, el primo, la grieta que él abrió al irse. Él balbuceó excusas: la novia, el bebé, no puedo, y por primera vez, no supliqué. «Adiós, Miguel. Vive tu mentira, yo elijo la mía». Colgué, el teléfono cayendo en la tierra, y me quedé allí, temblando, hasta que Pablo me encontró. Me levantó sin palabras, abrazándome como padre nunca hizo. «Lo superaremos, hermano. Juntos». El Vince LN me dejó Telit, días en cama, el ático un mausoleo de silencio roto solo por el Ebro abajo. No comía, no dormía, el espejo devolvía un espectro con barba descuidada y ojos hundidos. Madre vino, trayendo sopa de ajo que forcé a tragar, sus manos temblando al peinarme. «Hijo, la familia es esto, lo que queda después de la tormenta». Pero el teli era un vacío,
Un NAM que amortiguaba el dolor pero también la vida. Doña Carmen insistió en verme. La visité en cenicero, conduciendo como un autómata por carreteras heladas. Ella me recibió con un abrazo de huesos frágiles, sirviéndome té de hierbas en tazas desportilladas. «Has tocado fondo, ¿eh? Bien. De ahí se construye». Hablamos horas, ella tejiendo su duelo con el mío, como enterró a Andrés en un cementerio católico, mintiendo al sacerdote sobre su amigo fiel. El secreto nos mata lento, Javier. Pero soltarlo. Duele como parto, y nace algo nuevo. Me dio una foto de Andrés, sonriente en un festival, y juré llevarla conmigo. Regresé a Logroño cambiado, no roto sino forjado. El NAM persistía, pero ahora era un lienzo en blanco. El NAM se disipó lentamente, como niebla quemada por el sol de enero en La Rioja. Me levanté de la cama con la foto de Andrés en la mesilla, su sonrisa un faro que me guiaba a la ducha, al afeitado, al traje que colgaba como una piel vieja. La oficina me recibió con cautela, Elena con abrazos, Pablo con balances optimistas. Los contratos se mantienen, Javi. Algunos se fueron, pero otros vinieron. Era verdad, el email anónimo había espantado a los conservadores, pero atraído a enólogos progres de Bilbao y San Sebastián, atraídos por el CEO auténtico, que los medios locales empezaban a susurrar. Pero el cao trao no fue en la oficina, sino en la asamblea anual de la Cámara de Comercio, en el Palacio de Congresos de Logroño. Un auditorio lleno de trajes y corbatas, el aire cargado de humo de puros y ambición. Yo subí al podio con el corazón martilleando, el micrófono frío contra la palma sudorosa. Señoras y señores, empecé, voz ecoando en las vigas altas, hoy no hablo solo de vino. Hablo de raíces. Describí la carta de Doña Carmen sin nombrarla, el vuelo en turista que me desnudó, el primo borracho que me acorraló. Soy Javier Ruiz, CEO de Ruiz Vitivinícolas, y soy gay. No es un secreto, es mi verdad. Y en esta tierra que nos da vida con cada cosecha, merecemos vivirla sin miedo. El silencio inicial fue un vacío, luego un murmullo que creció como vendaval. Algunos aplaudieron tibios, otros se removieron incómodos, pero un hombre en primera fila, el proveedor que había desaparecido, se levantó, rostro enrojecido. «¿Esto es una vergüenza? ¿Qué ejemplo das a tus sobrinos, a La Rioja entera?» Su voz era un trueno, y el auditorio se dividió, bravos de unos, abucheos de otros. Yo no retrocedí, el fuego de Doña Carmen ardía en mi pecho. El ejemplo es la honestidad, señor. Ocultar duele más que cualquier grito. Mi abuelo construyó este imperio con sudor y verdad, yo honraré eso siendo yo. El debate estalló, voces alzadas sobre tradición versus progreso, fe versus libertad. Una mujer de la DOP Rioja, la denominación de origen, intervino, Javier tiene razón. El vino evoluciona, ¿por qué no nosotros? El moderador cortó, pero el daño, o el bien, estaba hecho. Bajé del podio con piernas de gelatina, pero Pablo me esperaba abajo, puño alzado en solidaridad silenciosa. Afuera, periodistas locales me asediaron, ¿es verdad lo del vuelo? ¿Cómo afecta a la empresa? Respondí con crudeza, afecta liberándola. El vino de Ruiz ahora sabe a coraje. El backlash fue feroz. Esa noche, en el ático, mi teléfono vibró con notificaciones, comentarios en redes sobre el maricón que arruina La Rioja, amenazas veladas de boicots. Madre llamó llorando, hijo, ¿por qué tan público? Podrías haberlo dicho en privado. Pero su voz temblaba de orgullo oculto. Miguel mandó un audio, Javi, eres valiente. Ojalá yo lo hubiera sido. Lo borré sin escuchar el final, su voz ya no me ataba. El cao trao personal llegó 2 días después, en la finca durante una poda de emergencia. El primo borracho tío Ramón, un viudo amargado que administraba un terreno colindante, irrumpió en la viña, escopeta al hombro, gritando sobre proteger la familia. «Has mancillado el nombre, Javi. Tu abuelo se revolvería en la tumba». Pablo lo enfrentó, pero yo intervine, manos en alto como en rendición. «Ramón, basta. El nombre no se mancha con amor, se mancha con odio como el tuyo». Él apuntó, no disparó, pero su dedo en el gatillo fue el límite. Grité entonces lo no dicho, te odio por lo que me hiciste callar todos estos años. Por mirar a Miguel como a un ladrón, por susurrar a padre que yo era, débil.
Pero soy más fuerte que tu escopeta, que esta tierra que nos ahoga. Mi voz rompió el aire helado, un alarido primal que asustó a los pájaros de los olmos. Ramón bajó el arma, rostro ceniciento, y murmuró lo siento antes de irse tambaleante. Pablo me abrazó, temblando, ya está, hermano. Se acabó. No se acababa, el cao trao era interno, un rechazo a la HY sin pasada. Esa noche, quemé el anillo de Miguel en la chimenea del ático, las llamas devorando el platino como devoraban mi rabia. Lloré no por pérdida, sino por renacimiento. Doña Carmen me visitó al día siguiente, trayendo bizcochos de su horno. «Lo hiciste, muchacho. Dijiste lo no dicho». Nos sentamos en el balcón, el Ebro fluyendo abajo como un río de plata, y brindamos con mosto, por Andrés, por Miguel el fantasma, por Javier el vivo. La noticia se viralizó, CEO gay de La Rioja desafía tradición en asamblea. Apoyos llovieron de Madrid, de Barcelona, incluso de exportadores queer en California. Pero el verdadero clímax fue sutil, en una cena familiar, madre alzó su copa, por Javi, nuestro orgullo. Sus ojos brillaban, y Pablo rió, los niños preguntando inocentes sobre tío gay. No era victoria ruidosa, era el silencio roto, el espacio reclamado. Sin embargo, el cao trao deja cicatrices. En las noches, el eco de la escopeta resonaba, un recordatorio de lo frágil que es el coraje. Pero ahora, caminaba por Logroño con cabeza alta, el peso levantado como una barrica vacía. El cao trao trajo una calma tensa, como el silencio después de una tormenta en los viñedos, donde el suelo empapado promete brotes pero amenaza inundaciones. Los contratos perdidos dolieron, dos familias tradicionales rompieron alianzas, sus vinos compitiendo en estanterías que antes eran mías, pero nuevos brotes surgieron, una alianza con una bodega queer de Cataluña, catas inclusivas en el Festival de San Bernabé. Yo dirigía con manos firmes, pero el alma sanaba a retazos, cosida con hilos de aceptación y cicatrices frescas. Tío Ramón pagó el precio primero. Una semana después del enfrentamiento, Pablo me contó, se emborrachó en el bar de la cooperativa y lo soltó todo su propia culpa, Javi. Perdió a su mujer por una affair con un camionero, y lo proyectaba en ti. No sentí júbilo, solo una piedad amarga. Él se disculpó por carta, irónico, como la de doña Carmen, temblorosa y breve, perdóname, sobrino. El miedo me convirtió en monstruo. La guardé sin responder, el perdón no era mío para dar aún. Vino a la finca una mañana, sobrio, ojos hundidos como pozos secos. Ayúdame a podar, Ramón, le dije, tendiendo una hoz. Trabajamos en silencio, el sol calentando nuestras espaldas, y al atardecer, compartimos un mosto. Eres más hombre que yo, Javi, murmuró. No lo contradije, el trabajo era su penitencia, y la mía, aprender a soltar. Madre cambió sutilmente, empezó a colgar banderas arcoíris en el balcón durante el orgullo, fingiendo que era por los turistas. Pero en privado, lloraba por padre, él te habría abrazado, hijo. Solo temía perderte al que dirán. Su IHN era un rosario diario, rezado en la capilla familiar donde encendía velas por Andrés, por mí. Pablo y su mujer organizaron una cena normal, con amigos que no cuchicheaban, y por primera vez, bailé con un vecino, un diseñador gráfico de Zaragoza, ojos verdes y risa fácil. No era amor, era posibilidad, un paso hacia vivir sin HY sin. Miguel fue el más duro. Meses después, en primavera cuando los viñedos reverdecían, me visitó sin aviso. Aparcó su coche familiar con sillita de bebé en el asiento trasero, frente a la oficina, y entró con ramo de margaritas silvestres, como en nuestros primeros días. Javi, necesito verte. Lo recibí en la sala de catas, barricas como testigos mudos. Estaba más delgado, ojeras de padre nuevo, pero sus ojos suplicaban. Lo vi en las noticias. ¿Estás? Libre. ¿Y yo? La novia se fue. El bebé no era mío, era un error para arreglarme. Su confesión fue un derrumbe, voz quebrada como cristal pisado. Escuché sin interrumpir, el corazón un tambor sordo. Felicidades por la paternidad falsa, Miguel. Pero yo ya no soy tu salvavidas. Él lloró, arrodillándose casi, te quiero aún. Vuelve conmigo a Barcelona, allí es más fácil. Reí, amargo, fácil es tu palabra, no la mía.
Aquí, en Logroño, luché por ser yo. Tú huiste, vive con eso. No lo abracé, lo dejé ir, su sombra alargándose por el pasillo hasta desaparecer. Esa noche, soñé con él ahogándose en vino, y desperté en paz, su IHN era su carga, no la mía. Doña Carmen sanaba conmigo. La visitaba quincenal, llevando muestras de añadas nuevas, ella cataba con sorbos medidos, ojos cerrados como en éxtasis. Prueba esto, Carmen, es para Andrés. Ella nombró una variedad Andrés Reserva, y la lanzamos en una cata benéfica para SIDA en Cenicero, con su foto en la etiqueta, un chico sonriente entre vides. La gente vino, ancianos curiosos, jóvenes con banderas, y por primera vez, oí aplausos genuinos, no forzados. Has dado voz a los silenciados, me dijo ella, mano en mi mejilla. Su propia curación era ver mi paso, caminaba más erguida, contaba anécdotas de Andrés en la plaza, desafiando las lenguas con una sonrisa que cortaba como hoz. En la empresa, el equilibrio volvió. Elena ascendió a gerente de marketing, diseñando campañas con mi historia velada, vino con alma riojana, auténtico hasta la raíz. Las ventas subieron, no por lástima sino por curiosidad, turistas queer visitando la bodega, selfies en las barricas. Pero el sanador verdadero fue el tiempo, mañanas corriendo por el Ebro, donde el agua lavaba dudas, tardes en la finca, riendo con Pablo sobre conejos escapados. Aún había noches de duda, cuando el viento aullaba sobre el puente de piedra y el vacío de Miguel pinchaba. Pero ahora, lo llenaba con cartas, escribía a Andrés, a mi padre fantasma, a mí mismo. Vivo correcto, firmaba. No era victoria grandiosa, era permiso para respirar. El verano de 2026 trajo calor abrasador a Logroño, los viñedos hinchados de promesa bajo un sol que no perdona mentiras. Yo caminaba por la calle Laurel un sábado de pinchos, el aire espeso de ajo y chacoli, riendo con amigos nuevos, un profesor de historia queer, una enóloga lesbiana de Aro. No era la familia Ruiz perfecta, pero era mía, tejida con hilos rotos y remendados. La empresa florecía, la Andrés Reserva se agotó en semanas, donaciones al SIDA financiando clínicas en La Rioja. Tío Ramón podaba a mi lado ahora, su escopeta vendida por tractores, su silencio un tributo mudo. Madre organizó una misa privada en Santa María por los perdidos, pero incluyó a Andrés en las oraciones, su rosario ahora un puente no una cadena. Dios entiende el amor, hijo, me dijo una tarde en el jardín, podando rosales con tijeras que temblaban menos. Pablo y yo expandimos la finca, plantando vides híbridas resistentes, símbolo de adaptación, no pureza. Sus niños me llamaban tío valiente, preguntando sobre novios con la curiosidad de quien descubre colores. Miguel se desvaneció, un eco lejano. Oí que volvió a Barcelona solo, trabajando en un estudio de arquitectura anónima. Su última carta, sí, escribió una, llegó en julio, orgulloso de ti, Javi. Yo aprendo tarde. La leí en el balcón, el Ebro reflejando estrellas, y la quemé con una sonrisa, no rencor, solo cierre. Doña Carmen falleció en agosto, pacífica en su cama de cenicero, rodeada de cartas y fotos. Su funeral fue en la iglesia del pueblo, llena hasta rebosar, yo hablé, voz firme entre incienso y sollozos. Carmen dio voz a los silenciados. Vivamos por ella. Enterramos una botella de Andrés Reserva a sus pies, y en el banquete posterior, brindamos con mosto, risas mezcladas con lágrimas. Ahora, en la vendimia de otoño, corto racimos bajo el sol poniente, manos manchadas de jugo púrpura. El viento lleva aromas de tierra y futuro, y por primera vez, no finjo. ¿Valió la pena el dolor? Una pregunta que flota como polen, sin respuesta clara. Solo sé que el silencio ya no me define, el eco de mi voz, sí. En el puente de piedra, al atardecer, me detengo y miro el río, serpentea indiferente, llevando secretos al mar y si hubiera callado. Habría sido estatua, no hombre. La vida no es vino perfecto, es el corcho que duele al abrir, revelando el alma dentro. Bebe, lector, y recuerda, tu verdad pesa más que cualquier burla.